A ja wam mówię, słuchajcie, ja wam mówię, że wróble najważniejsze i mądre, i silne, i że nie wspomnę o urodzie. I... Nie ma jak we własnym gniazdku, bo to i spokój, fiu fiu, i w ogóle. O, dobrze, że jesteś, ćwirku. W lesie na najwyższej sośnie widziałem gniazdo jakiegoś drapieżnika. Lepiej omijać tę okolicę. Co? Ty taki olbrzymi, boisz się? A właśnie dlatego. Taki na przykład orzeł nie połaszczy się na byle wróbla. Mądrala z czerwonym nosem nie połaszczy się na byle wróbla. To jeszcze lepiej. Mogę sobie spokojnie polecieć i obejrzeć tego fiu fiu drapieżnika. Uciekaj! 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 Ja jestem strasznie drapieżny wróbel! Kto ty jesteś? Zapytał ktoś nagle. Ure ty! Drapieżnik! Wrzasnął ćwirek. Nie uciekaj, wszyscy ode mnie uciekają, ciągle jestem sam i sam. A nie zjesz mnie, drapieżniku? Coś ty, wolę jaszczurki albo krety, a poza tym chciałbym się z kimś zaprzyjaźnić, naprawdę. Nie jesteś znowu taki duży, jak przypuszczałem. Bo ja jestem jeszcze pisklęciem, co prawda pisklęciem orlika krzykliwego. Fili, wili, fili. Słyszę, słyszę, drapieżniku, więc potrzebujesz mojej opieki? Tak, tak, mojej mamy ciągle nie ma, bo poluje. Zostań ze mną. Wiesz, zbliża się burza, musimy sfrunąć na dół i schować się pod jakimś krzaczkiem. Kiedy ja nie umiem jeszcze wróbać. Fiu, fiu! Ta burza przyszła wcześniej niż przypuszczałem. To mama, a nie burza. Mamo! Tu pod spodem jest mój przyjaciel wróbel. O, to już koniec, teraz mnie zje. Ej, wróblu, nie zjadam przyjaciół mego syna, a poza tym nie interesuje mnie taki drobiazg. Och, dziękuję pani, szepnął ćwirek. Wrócę do domu nie tylko cały, ale i suchy. Minęło kilka dni. Ej, co ty się tak ostatnio spieszysz, ćwirku? Pytały zaciekawione wróble. Pogadaj trochę ze starymi znajomymi o tym, jakie to wróble mądre i w ogóle. Nie mam czasu. Latam do mojego przyjaciela orlika. Rośnie jak na drożdżach. Dzisiaj mam go uczyć śpiewania i fruwania. Nauczyciel! Ten twój przyjaciel to na pewno nie większy od myśli królika. Och wy! On, mój przyjaciel, to jest taki wielki, fiu, fiu. Jak trzy koguty. A kto to większy? Bujasz, takich ptaków to w ogóle nie ma. W ogóle nie ma takich ptaków. Co wy wiecie?
Nareszcie jesteś. Nudzę się, aha. Mama ciągle tylko łowi i łowi. Ale urosłeś. Przyniosłem ci robaka. Chcesz? No pewnie. O, przepraszam, ćwirku. Ten robak był taki mały. Nie szkodzi, fiu-fiu. Dziś mamy w planie naukę śpiewu i fruwanie. No, raz, dwa. Powtarzaj za mną. Ćwir, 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 ćwir. Kli-li-li! Urety! Coś nie tak, ćwirku? Nie, nie, już dobrze. Wiesz, może lepiej poćwiczmy fiu-fiu fruwanie. Popatrz o na mnie, jak to się robi. Szybciej, szybciej! Jeszcze szybciej! Jeszcze szybciej, jeszcze! Bardzo dobrze! Jeżeli poćwiczysz tak parę dni, już niedługo będziemy mogli fiu-fiu odbyć wspólny lot. Fiu-fiu. Hej! Mam dla ciebie niespodziankę, przyjacielu. Wreszcie nauczyłem się fruwać. O, jak urosłeś, popatrzcie. Wzbij się za mną, ćwirku. Prędzej, wyżej, jeszcze wyżej. Pośpiesz się, ćwirku, pośpiesz się. Muszę się śpieszyć, nie mogę się śpieszyć, ja nie mogę. Wyżej! Ojej, ja już nie mogę. Ćwirku, co się stało? Co to było? Nic, taki tam jeden ptak. Nauczyłem go fruwać. Fiu-fiu. Thank you.